Maluk haree-na'in GMN TV no rona-na'in Rádiu Nasionál FM. Aprezentasaun dala ida-ne'e ita halo iha estúdiu GMN TV. Hanesan baibain ita bá lee uluk Evanjellu, hafoin ita halo reflesaun hamutuk. Evanjellu ita foti husi Evanjellu São Marcos, kapítulu 3, versíkulu 22 to'o 30. Iha tempu ne'ebá, ema eskriba sira ne'ebé tun hosi Jerusalém mai, dehan nune'e: Forsa Belzebu nian iha Jesus. Sira dehan tan, hosi ulun boot demóniu sira-nian mak nia duni sai demóniu sira. Maibé, Jesus bolu sira mai hotu nia oin, hafoin nia dehan ba sira hosi ai-knanoik: Oinsá Satanás bele duni sai Satanás? Povu ida fahe tiha karik nia an, hafunu hasoru nia an rasik, povu ne'e labele tahan nia an. Uma ida fahe an tiha karik, hafunu hasoru nia an rasik, uma ne'e labele hela tan nu'udar uma. Tan ne'e, Satanás hamriik hasoru nia an rasik karik, hodi fahe an, nia labele iha tan, nia sei mohu. Maibé, ema labele tama iha uma ema forte ida nian, hodi hadau rikusoin ne'ebé nia iha, wainhira la futu uluk nia na'in. Nune'e de'it mak bele na'ok uma ne'e. Ha'u dehan tebes ba imi, sala hotu no liafuan aat sira hotu ne'ebé ema nia oan sira dehan, sei hetan hotu perdaun, maibé ema ne'ebé dehan liafuan aat hasoru Espíritu Santu, nia sei la hetan liu perdaun. Nia sei hetan kastigu rohan-laek nian. Dehan ida-ne'e tanba sira ko'alia sai, nia iha espíritu fo'er ida-ne'e iha nia. Maluk sira, Jesus Kristu ninia prezensa, ne'e prezensa ne'ebé reprezenta Na'i Maromak. Jesus Kristu ninia liafuan, Jesus Kristu nia hanorin, la hanesan ho ema sira iha Jesus nia tempu, ou ema sira antes de Jesus nia tempu. Sira ko'alia kona-ba Maromak, maibé buat ruma ne'ebé diferente tebetebes. Maluk sira, haree ba Jesus Kristu ninia hanorin, haree ba Jesus Kristu nia lala'ok. Jesus Kristu nunka preokupa ho buat seluk ida. Nia preokupa de'it ho hanorin ema. Hanorin Maromak nia futar lian ba ema. Nia preokupa de'it oinsá ema bele moris forte, tan de'it ba sente Maromak ninia prezensa iha nia moris loroloron. Ne'ebé haree ba Jesus ne'ebé preokupa ho ema, la preokupa ho nia an, la preokupa ho nia família. Liuliu, ohin ita rona Evanjellu, ema dehan katak Jesus Kristu ne'e Belzebu ninia ulun, Lucifer, diabu nia ulun boot. Tanba buat ne'ebé Jesus halo, Jesus duni sai diabu hosi ema. Diabu liberta ema hosi diabu ninia presaun, hosi diabu nia kastigu. Maluk sira, ita dehan katak ida. Ema sira iha tempu ne'ebá, sira nunka haree mestre ida, seita relijioza sira be iha barbarak iha tempu ne'ebá, la iha ema ida duni sai diabu hosi ema ne'ebé diabu kastigu. La iha ida. Só Jesus Kristu mak ninia liafuan ema rona diferente, nia hahalok mós ema rona diferente. Nia iha podér, nia iha kbiit atu bele haruka diabu sai hosi ema, i diabu kumpre. Tanba ne'e, ema arrogante sira, ema lokoan sira, ema sira ne'ebé la nakloke ba Na'i Maromak, sira komesa inventa buat oioin hodi dehan katak Jesus la'ós Maromak. Podér ne'ebé nia iha atu duni sai diabu ne'e, ne'e podér diabu ninian. Ne'ebé sira dehan katak nia duni sai diabu, tanba nia diabu nia boot. Entaun Jesus ne'ebé haree ba sira ko'alia naran-naran uitoan, ko'alia ladún iha razaun. Jesus komesa esplika. imi ko'alia, imi fó komentáriu. Maibé, imi-nia lójika ladún iha ida. Lia-loos ladún iha ida. Oinsá diabu bele sobu diabu rasik? Oinsá diabu bele duni sai diabu? Diabu hakarak ka lakohi, ita dehan katak diabu nia ulun tenke hadomi diabu elementu sira. Atu sira-nia servisu bele la'o, atu sira bele sai forte. Ne'ebé Jesus dehan, imi dehan katak ha'u diabu nia ulun. Tanba ha'u diabu nia ulun, mak diabu sira rona ha'u duni sai diabu. Imi hanoin sala. Se diabu nia boot, diabu nia xefe, duni sai tiha diabu sira, diabu sira fraku, diabu sira naksobu, diabu sira neineik lakon, sira la iha tan. Entaun Jesus halo mós komparasaun. Família ida iha uma ida. Se família ida-ne'e la iha unidade, lia la tuir malu, la rona malu, ida-idak la'o ninian, sobu malu, fahe malu. Família ida-ne'e sai família destruída. Família ne'ebé lakon ninia forsa. Entaun Jesus tau ai knanoik hodi dehan katak, iha uma-na'in ida forte, nia iha nia rikusoin iha uma laran. Na'ok-teen la brani atu tama hadau atu na'ok ninia rikusoin tanba uma-na'in forte liu na'ok-teen. Se na'ok-teen ne'e hakarak atu na'ok uma-na'in nia rikusoin sira, na'ok-teen ne'e primeiru, na'ok-teen ne'e tenke ser forte liu uma-na'in ida-ne'e. Nia bá, futu tiha uma-na'in metin, nia bele livre na'ok uma-na'in nia sasán. Ida-ne'e atu dehan saida? Atu dehan katak ita ema ne'e, Jesus hakarak deskreve ema ne'e uma ida. Jesus Kristu nia prezensa mai atu hein uma ida-ne'e. Jesus Kristu forte, tanba ne'e nia mai duni sai diabu hosi ema hodi hatudu mós katak na'ok-teen la brani tama uma laran ne'e tanba Jesus forte iha ema ne'e. Ema ne'ebé fiar metin iha Jesus Kristu. Ema ne'ebé husik Jesus hela iha nia laran. Nia forte hasoru dezafius oioin. Nia forte hasoru problema oioin. Nia uma laran seguru. Nia rikusoin sira, buat aat ida la na'ok, ema aat ida la na'ok. Ne'ebé Jesus atu dehan ida-ne'e. Diabu la forte liu Jesus. Se diabu hanesan na'ok-teen ne'ebé tama atu asalta hodi na'ok ema nia sasán iha uma laran. Só diabu ne'e forte liu Jesus. Diabu ne'e bele na'ok ema nia klamar atu lori ba infernu, lori ba kastigu, hetan kastigu rohan-laek. Maibé, se diabu nia forsa la to'o, kontinua Jesus iha kbiit atu bele salva ema ne'e. Entaun Jesus duni sai diabu, hatudu katak Jesus ne'e ema nia na'in. Jesus mai atu fó seguransa ba ema, atu ema nia klamar hakmatek, atu ema nia fuan hakmatek. I tuirmai Jesus dehan, pekadu hasoru Jesus Kristu i pekadu hasoru Na'i Maromak Espíritu Santu. Jesus Kristu ko'alia momoos de'it. Sala hotu, ho liafuan hotu ne'ebé ema halo hasoru Mane Maksoin, sei hetan perdaun. Maibé liafuan hotu-hotu no sala hotu-hotu hasoru Na'i Maromak Espíritu Santu, la hetan liu perdaun. Liafuan ida-ne'e ko'alia, la hetan liu perdaun. Maluk sira, ne'e la'ós ameasa mai ita. Maibé ne'e esplikasaun mai ita, atu ita bele kuidadu ita-nia liafuan sira. Liafuan ema nian hasoru ema nian ne'e di'ak, hetan perdaun. Hasoru Jesus Kristu, Maromak Filho mós dehan katak hetan perdaun. Hasoru Maromak Padre, la dehan iha Evanjellu. Maibé dehan katak liafuan, sala, pekadu hasoru Na'i Maromak Espíritu Santu ne'e todan liu. La hetan liu perdaun. Ida-ne'e todan. Maluk sira, ida-ne'e atu dehan de'it katak Na'i Maromak Espíritu Santu, Espíritu ne'ebé fó naroman, fó komprensaun, fó matenek, atu ema hatene kolabora ho Na'i Maromak nia planu. Maibé Jesus Kristu ne'ebé nakonu ho Na'i Maromak Espíritu Santu, nia hahalok hotu hatudu obra Maromak ninian atu salva de'it ema. Maibé ema farizeu sira, eskriba sira fila lia. Sira fila fali Jesus mak ema aat, sira mak ema di'ak. Jesus diabu tiha fali, Sira mak Maromak. Tanba ne'e Jesus dehan, imi-nia liafuan la'ós sala hasoru ha'u. Imi-nia liafuan ne'e sala, pekadu. Maibé la'ós hasoru ha'u. Imi kontra Maromak Espíritu Santu. Tanba Maromak Espíritu Santu hakarak atu lori ema ba konversaun, lori ema ba mudansa, lori ema ba moris foun. Ha'u mai ho Maromak ninia kbiit, mai atu halakon diabu. Maibé imi fila lia hodi dehan katak ha'u ne'e diabu nia boot. Tanba ha'u diabu, ami ho ami sobu malu. Maibé keta haluha. Ko'alia aat ha'u laiha problema ida. Ha'u prontu atu perdua. Maibé ko'alia aat hasoru Na'i Maromak Espíritu Santu, hasoru Na'i Maromak ninia obra, hasoru Na'i Maromak Espíritu Santu nia orientasaun, ida-ne'e pekadu todan, pekadu boot ne'ebé susar atu hetan perdaun. Maluk sira, ho ida-ne'e mai ita ne'ebé rona evanjellu ida-ne'e, akompaña hamutuk reflesaun simples ida-ne'e, mai ita hanoin fila fali. Ita iha Timor, ohin loron, ita iha buat barbarak. Ita iha grupu barbarak, grupus relijiozus, seitas relijiozas sira barbarak. Balu buat falsu mai atu sobu ita-nia relasaun ho Na'i Maromak, sobu ita-nia relasaun ho ita-nia maluk sira. Mai lori instrumentu, lori rikusoin, lori materiál, mai atu sosa ita. Maibé keta haluha. Kuidadu. Tebes duni. Ema ne'e mai, iha oin lori Bíblia, iha oin lori Maromak nia liafuan, iha ibun lori Maromak nia liafuan. Maibé tebes duni. Iha kotuk mós lori Bíblia duni ka? Iha kotuk mós lori Maromak nia liafuan ka? Keta halo be instrumentu ida ne'ebé ema farizeu sira, eskriba sira foti soe hasoru Jesus Kristu, pelu kontráriu, Jesus Kristu Maromak, maibé sira ne'e mak buat ne'ebé la loos. Maluk sira, mai ita hanoin fila fali ba. Ohin loron, mosu ona buat barbarak iha ita-nia rain. Dala ida ha'u bá iha Aitarak Laran, katekista balu ho laran susar aprezenta mai ha'u. Kuandu ha'u bá dehan, "Amu, halo favór rona netik ha'u." Ikus mai ko'alia, "Amu, iha grupu ida ne'ebé hatais metan-metan mai komesa tama sai uma. Sira mai dehan katak sira ne'e doutór. Maibé sira mai komik. Buka kura feto sira de'it. Kura feto maibé tenke ser kura iha uma laran." Ne'ebé, ida-ne'e ita dehan katak buat balu ne'ebé komesa mosu. Ema ohin loron la'ós kolabora ho Na'i Maromak Espíritu Santu. La'ós ko'alia Na'i Maromak Espíritu Santu nia lian, maibé pelu kontráriu. Dala barak ema ne'e Maromak nia ilas, ibun ne'e Maromak ninian, maibé dala barak uza sala ibun hodi ko'alia buat ne'ebé la loos, ne'ebé kontráriu ho Maromak Espíritu Santu nia orientasaun, Maromak Espíritu Santu nia hakarak. I uza sira-nia fuan, uza sira-nia ibun hodi manipula, hodi bosok, ko'alia lia falsu, para ema fiar sira, maibé ikus mai ninia objetivu ne'e lori ema dook husi ema ninia objetivu, hakarak haksolok, hakarak hakmatek, ikus mai ema hetan terus. Maluk sira, mai ita hanoin fila fali ba. Ita Timor, ita luta. Luta atu ukun-an, luta atu liberta ita-nia an. Mai ita luta hamutuk ho Na'i Maromak ba matan-moris nia na'in fali nafatin. Liuliu joven sira, joven feto, joven mane. Kuidadu tebetebes ho ema ne'ebé vizita ita-nia uma derrepente, lori Bíblia iha oin ka, lori ai-moruk iha oin ka, lori saida de'it, kuidadu. Ema ne'e mai hanesan Na'i Maromak Espíritu Santu ninia instrumentu, mai hanesan Jesus Kristu nia instrumentu, mai hanesan grasa ne'ebé lori grasa mai ha'u, mai atu liberta ha'u ka, keta halo be, tanba ha'u la koñese, ha'u konfia lalais, ikus mai grasa ne'ebé ha'u hein atu simu, ha'u la hetan ida, maibé ha'u simu fila fali desgrasa. E ema ne'e mai ko'alia ho ha'u, inya liu tiha, ha'u hakfodak katak todan lobuk ida ne'ebé mak ha'u simu ba ema ne'e nia prezensa. Tanba ne'e maluk sira, mai ita reza. Husu Na'i Maromak Espíritu Santu atu bele ilumina, fó naroman, fó kbiit mai ita, atu ita timoroan sira forte nafatin. Bele susar ba, bele terus ba, maibé Maromak iha ita-nia fuan, Maromak iha ita-nia rai. Ita reza mós ba Kreda Timor, atu Kreda Timor tempu ba tempu buka purifika an liután, hodi sai templu do Espírito Santo. Templu Na'i Maromak Espíritu Santu iha hori-fatin, templu Na'i Maromak Santíssima Trindade, atu tempu ba tempu igreja kontinua Sai esperansa ba nasaun ida-ne'e. Sai esperansa ba povu timoroan. Sai esperansa ba ema terus-na'in iha ita-nia rai Timor. Mai ita entrega ita-nia tinan 2020 ba tempu nia Na'in mak Maromak rasik. Atu Maromak haraik bensaun ba ita. Maromak haraik bensaun ba ita-nia tempu. Atu ita uza buat hotu ho enerjia tomak tuir Maromak nia hakarak.